A Dr Lazarus Chakwera, amene ndi mtsogoleri wa dziko la Malawi, iwo ndithu anachitanitsa msonkhano wa atolankhani pamene ndithu amayankhula ndi mtundu wa Malawi pa 8 September 2025. Ndi potenga ndi msonkhano umenewo, iwo ndithu ayankhulapo mfundo zambiri maka zokhuza ndi dziko la Malawi. Komano nkhani imene ndithu anasindika ndi yokhuza ndi fertilizer. Ndi mukuyankhula kwawo akuti pali anthu ena ake anagwirizana ndi chipani china chake chotsutsa boma ndi cholinga choti azichita zinthu zambiri zofuna ndithu kuti athane ndi ulamuliro wa a Lazarus Chakwera, kuti ulamuliro umenewu uoneke ndithu kuti ndi olephera. Ndi mukufotokoza kwawo anapitirizanso maka kunena zona kuti akuti atangomva zona kuti iwo ndithu akufuna kuyankhula mtundu wa Malawi, ndekuti achipani chimenecho anathamangira ndithu kukayitanisanso msonkhano wa atolankhani kumene amayankhula ndithu mfundo zambiri zosusa amenewa a Dr Lazarus Chakwera. Ndi apa tikukhulupirira kuti tikutsatira bwino kuti chipani cha Democratic Progressive Party ndi chimene ndithu chinayitanisa msonkhano wa atolankhani, zimene zikutanthauza zonena kuti amenewa a Dr Lazarus Chakwera ndekuti akuyankhula za chipani cha DPP. Tatiyeni tionene ndithu part ya zimene ndithu ayankhula amenewa a Dr Lazarus Chakwera. Kumapeto kwake ndithu tipitire ndi uthenga wathu. Zomwe kafukufuku wathu wapeza kale kuti ena amakhala akupangira dala mogwirizana mchipani china chotsutsa pofuna kumenyana nane nkhondo kuti alimi muziti Chakwera kudulitsa fetereza, pamene zoona zake nzoti iwowo akudana komanso kulimbana ndi pologalamu yanga yokugulitsani fetereza motchipa. Ndi analumbira kuti athana nane. Iwowa akudana nayo pologalamu yangayi yogulitsa fetereza motchipayi chifukwa akudziwa kuti ikapitirira pologalamu imeneyi zaka zina 5, ndiye kuti iwowo zoti alemere posautsa alimi siziwayendera. Ndiye kuti mudziwe kuti tili pa chinkhondo ndi anthu ofuna kupha ulimi mdziko muno. Chipani china chotsutsa changomva kuti lero ndilengeze mitengo ya fetereza otchipa, kalekale athamangira kwa atolankhani kuti athiremo phulusa muufa omwe ndakukozerani inu Amalawi. Tikamatitu mdziko muno muli anthu omwe dzikoli sakulikonda, timanena zimenezi. Komano ngati anthu amenewa amayesa kuti ine ndisiye kukubweretserani fetereza otchipa chifukwa cha mchitidwe wawo olimbana ndi ine, lero ndimati ndilengeze kuti anthu amenewa auponda, chifukwa ine zomenyera nkhondo ino alimi sindidzasiya. Ndiye pofuna kuwatsimikizira anthu amenewa kuti sanditha, ndabwera pano kuti ndikudziwitseni mtengo wa fetereza wa AIP wa gulu la inu alimi omwe ndinu ma smallholders farmers. Chomwe ndikufuna ndikudziwitsireni nonse amene muli gulu limeneli nchakuti fetereza wa AIP ayamba kugawidwa dziko lonse pa 1 October, ndipo fetereza ameneyu mudzagula pa mtengo wa 15,000 kwacha. Koma inu omwe muli mgulu la ulimi wa business, omwe muli mamembala amakalabu alimi wa business, ulimi omwe mumachita m'minda yosachepera 1 hectare, fetereza wanu wafika, kapena ndene kuti minda imene imakulira kuposera 1 hectare, fetereza wanu wafika kale m'madepot ogulitsira dziko lonse la Malawi, ndipo fetereza ameneyo ayamba kugulitsidwa mawa lomweli pa mtengo wa 90,000 kwacha. Chabwino, tazionera tokha pamenepo, komanso tamva amene ayankhulira amene wa Dr Lazarus Chakwera. Iwo ndithu akuti amakonda ndithu alimi, ndi ayesesa ndithu kuti ulimi ndithu wa chaka cha 2025 2026, ndikuti ulimi umenewo uzakhale ndithu wolongosoka. Mukuyankhula kwawo apa akunena zona kuti atsitsa ndithu mtengo wa fertilizer. Fertilizer wa AIP ndekuti akuti ndithu thumba lifika pa 15,000. Mukuyankhula kwa pamenepa ndikuti fertilizer wina aliyense alimi ndithu ayenera ndithu kampeza pa mtengo otchipa wa 90,000, ndime akufotokozera pamenepa. Komanobe ndithu akupitiriza makakuloza chala kuti amenewo a chipani cha DPP ndikuti nakumathira phulusa pa ma programs amene iwo ndithu akupanga ndi cholinga choti amenewo azioneka ndithu kuti ndi olephera. Komano funso lomwe likumabwera ndionena kuti kodi nzika ziwakhulupirira amenewa? Funso limene likubwera makaposatira ndithu kuti kwasala wiki imodzi kuti anthu ndithu akavote mtsogoleri wa dziko. Ndi tikhulupirira kuti ambiri tinatsatira bwino kuti amenewa mu chaka cha 2020 ankalonjezanso kuti oti fertilizer ndithu anthu azagula mochipa. Nthawi imene ankanena zoti azagula 4000 nkanthu asanalowe mboma. Anasankhidwa ndithu ndikukhala mtsogoleri, komano pa zaka 5 zimene alamulira ndikuti fertilizer amenewo sanatsike kufika pa mtengo umene amanena. M'malo mwake ndithu fertilizer anapeza akwera kwambiri mitengo. Pamene tikuyankhula pano fertilizer ndithu anafika wina 170,000. Ndiye kodi amenewa sakuyankhula chifukwa choti akuopa chisankho chimene chikubwera uku? Komanso nkhani yokhuza ndi fertilizer iyi, iwo ndithu a chipani chimene cha Malawi Congress Party akhala akubesa ndalama. Ndeka zimakhala zonotino amabesa moti moti akuzindikira ka chifukwa cha umbuli kaiyayi, ndithu amachitira dala kuti njira yotinoti akapakule ndalama zimenezo, chifukwa tikhulupirira kuti ambiri natsatira bwino kuti mbuyomu iwo ndithu anakagula fertilizer akuti ku butchery. Kuchoka pamenepo, the other farming season anapezanso ndithu kuti ati fertilizer anakagula ku pharmacy. Tikupeza kuti ambiri nkhani zimenezo tinazitsatira bwino kwa basi. Pamene apa ulimi ndithu wa 2025 2026 season, ndekuti ulimi umenewo amenewo achipani cha Malawi Congress Party abesatu ndalama. Ndeka abesadi kandotino anthu ena ake ndoti apakula ndalama zimenezo sizidziwika. Komano chilungamo chonena kuti a investigative journalism iwo ndithu abwera ndi nkhani. Nkhani imeneyo akuloza chala kuti ku chipani chimene cha Malawi Congress Party, maka ndithu ulamuliro umene wa chipani cha Malawi Congress Party, wabesa ndalama. Ndalamatu akuti abesa ndithu ku kampani imene imadziwika kuti East Bridge ya ku Romania. Ndi akuti nkhani nduna kuti makosana amenewa akuti anagwiza ndi kampani imeneyo tikuti East Bridge, ndi chilonga choti kampani imeneyo akuti ndithu izipanga supply fertilizer ku Malawi. Ndi pakugwirizana kwawo anaza kuti contract imeneyo ndi ya 350 million US dollars, yomwe ndithu ikasinthidwa kupita ku Malawi kwacha imakwana ndithu 605 billion Malawi kwacha. Ndiye kuti si ndalama yamasewera, ndi ndalama yochuluka kwambiri. Ndiye makosana amenewa anatenga ndithu ndalama imeneyo kukapereka ku kampani yonena kuti kampani imeneyo kwawo akuti ndi ma cases ngati amene wawoti osokoneza ndalama za anthu, anayipanga declare bankrupt kwawoko ku Romaniako. Ndi kampani yoti ilibe ndalama komanso ndithu ini ngongole zambiri kumenekoko. Nkhani zake zokhuza ndi fertilizer imweyi, ndi iwo ndithu a Malawi Congress Party, maka ndithu ulamuliro wa Malawi Congress Party unatenga ndalama kukakhuthula kampani imeneyo. Koma pa nthawi imene ankapita ndithu kukapereka ndalama imeneyo, ankasayinana contract imeneyo, zinali zonena kuti kumenekoko anali kuti apanga kale declare bankrupt kampaniyo kwawoko. Komanso mwini wake wa kampani imeneyo ndikuti anali kuti anamangidwapo maka chifukwa cha nkhani ya fraud. Ndiye kuno kwa Malawi ndithu kutenga ndalama kukakhuthula kumeneko. Komano ndalama zimenezozo zitaperekedwa, fertilizer amene anabwera ku Malawi ndiye kuti ndi 20,000 metric tons, pamene ndithu anagwirizana ma tons ambirimbiri kuti abwere, makapotenga ndi ndalama zimenezo kuti ndi ndalama zochuluka kwambiri. Komano zikuonesa zona kuti kampani imene ndithu yakanika kubweretsa fertilizer ameneyo. Komanso potenga kuti anayipanga bankrupt, ndiye kuti sizotinso angayimbe mlandu chifukwa chonoti Amalawi amenewo amakapereka ndalama kumeneko, chonsecho akudziwa ndithu kuti kampani imeneyi ndionena kuti ili mavuto, mavuto amenewatu okhuza ndithu ndi zachuma, apanga declare bankrupt. Ndiye potengera ndi amenewo a investigative journalist anapeza zonena kuti anafufuza maka nkhani imeneyi, kuwafunsa ndithu a Sam Kawale kuti ayankhepo maka nkhani yokhuza ndi fertilizer amene. Nawo ndithu a Sam Kawale amene ndi nduna yoona ndithu za ulimi anangodumphadumpha, sanayankhe ndithu zomveka bwinobwino. Mapeto ake ndithu amenewo anafunsanso a Jessie Kabwila, nawonso a Jessie Kabwila anangoyankha ndithu mothawathawa, kusonyeza zoti chimene chinachitika ndikuti makosana amenewa akuziwa bwinobwino. Ndi akukanika ndithu kuti avomereze bwinobwino kuti analakwisa, kaya analakwisadi, kaya ndalama anawomba, sizikudziwika bwinobwino, koma chilungamo chake ndi chimenecho. Ndi zimene akuyankhula amene wa Dr Lazarus Chakwera, maka kumanena zona kuti achipani cha Democratic Progressive Party akugwirizana ndi anthu ena ake ndi cholinga kuti agwetse ulamuliro wawo, ili ndithu ndi bodza la mkunkhuniza. Chilungamo ndi chimene ndithu afotokoza ma guys a investigative journalism. Ndi nzika zikamavota, ndikuti zikavote ndithu molingalira bwinobwino kuti amene wawa kuti akangovoteredwa mwachidziwikire ndithu atha kusintha ndithu chiganizo potengera ndi mmene ananamira bodza amaka ndithu mbuyomo. Ngati mwini maganizo pa nkhani imene, mutha kutifotokozera maganizo amene ku comment section, koma popereka tikumbukenso ndithu kulemekeza maganizo anzathu. Saiwale kupanga like video imene komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18, chongati nkhani zambiri zamachitika ndekuti zitha kutifikira mosavuta.